Nia menon dala ikus ba militantes Fretilin, ba timoroan tomak, katak hakarak muda situasaun iha Timor-Leste, ne'e uza sira-nia votu mak bele muda situasaun ida-ne'e. Labele buka dalan seluk, liuliu ha'u husu ba timoroan iha rai Timor mes, Timor hotu-hotu, atu hanoin hanesan ne'e. Forsa povu nian, forsa eleitores ninian, mak iha votu ne'e. 2027, 2028, ita sei bá votasaun. Entaun, saida de'it mak ita hakarak atu governu iha Timor-Leste atu halo, ita iha votasaun ne'e mak ita hatudu dalan ba programa ida ne'ebé mak ita apoia. Ha'u hakarak katak komunidade iha diáspora mós tenta eduka sira-nia oan, sira-nia bei-oan, para aban-bainrua bele sente katak Timor ne'e mak sira-nia abut, sira hun iha Timor ne'e, sira rasik mós tenke bá haburas. Ida-ne'e de'it.